Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hile, thil neocha cha hina tamtah umin nga gup sagi lang kahin sei thil neocha cha. Chu ipi phachom ham tile na battery 100% a 90% save doh ding hina tu a pa hi. Hijeh chun ana ve uvin lang sao lou din chomcha bou hi din video. Abula kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chule Bonga hin kakipah in ka video ho abula kona jona gei nahin vetpeh diuvin kipa thu kahin sei hina. Tengle ka channel a thah nahin lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh in lang. Nahin bolpeh diuvin kahin tem uve na. Ok, direct pan pai tau tin. Eiho hin cha ga sei nom e. Eiho hin thil neocha cha ho hi imacha lap lou ding hina kiti ji ahin. Kei jong atila chu thil aman lhom lai kiti le gari ho hi aman lhom a lhom thei hin na. Chu a chu ipi kisei ji am da, gari aman lhom e, aman tam teng kichoh ding hina, tabang chu ahin. Setting neocha cha ibol lou u. Neocha cha hi imi panna um ponte tia igel ho hi panna tama tam hina. Na battery a save ding phone chungchang a kasei hina, gari chungchang hi, phone chungchang hi. Example a phone ibol ten achung langa battery number kisun ji, network um ji, te light kiti na, 4G light kiti ho umin tengle thil neocha cha achung lai status bar a ho icon um ho ho. Chong hon battery ni a ni hina chu iti off diu ham kahin sei den sao lou din chomcha bou hin. Hoiya che diu ham tile setting a lut diu. Setting a lut chai tengle cha lai a hi ipi hol lon data saving kiti na, data saving ihol diu, ihol chai tengle cha hi status icon kiti kinin. Khatvei a chu kana sei tan, ahivang chi pen tah hi kasei lou hin. Status icon umin. Status icon a hi, example a, Bluetooth earphone ti ho hi off diu na, chu hi net ani ani. Amasa a khatvei kasei kha lheh lheh chi. Chi off diu. VPN hi, dehsena VPN hi off diu hina. VPN hi, ajeh chu data langsang ahin, chong hi. Na data jong ani tha hin, tengle na battery jong ala hina. Na data, na phone na hoi lou pen na data la na a chu data net hi ihon a le battery ali ve na chu chu het di hi. Chu chu tabang chun VPN jong hi net, eiho net hilou a India sung lou gamdang net a VPN hi kimang ahin. Chi hi a chu chi off di. Tin vibration and silent kiti. Vibration ikoi a le phone chu battery kiche ji ihet diu tahsan umin. Chu chu off ngai na. Tin Wi-Fi jong hi on a le cha net, a battery ani dan hi ga sei, ga kisei be le. Wi-Fi na on ding. Tengle network Wi-Fi amu mu na chu kipei pei jeng na, ahol ahol le he Wi-Fi ahol ahol le na on tengle, ahol ahol mu le mu hi le, tia kipei ji he. Chia kipei jong khu battery ijat ham khat ni kit hina, chong chu het tha. Ten battery jong hi off diu. Mobile network kiti, achung langa i phone jou cha mobile network symbol um ji ve ta chung langa ho, chong khu up down, up down chi khu na. Khatvei le network hoi ten tam, hung tam, hung lhom. Chong ho chi icon ikoi jong ho battery tamtah ani akit hina, chong chu het ding. Neocha cha a thil na. Thil neocha cha a hi ahung kigop khom teng alen ji ti chu iga het diuvin ka tem uve. Te alarm ti ho, airplane mode ti ho, wall light ti ho, data saving chu ibol ta, adang sese hi i off leu, battery chu 100 na 90% chu save de na. Ajeh chu thil neocha cha hi eihon ina asah lou na, imu uva ina asah lou chi neocha thil hin ipi bol ko inte ti igel u, igel pa chu isuhmang uva choi off teng le bou chun hung pha de na. Ajeh chu thil neocha cha hung kigop khom teng le bou chun thil lentah ahung sodoh hina. Chu hin. Mi khat in mi khat ga khet na, mi khat le le in ga khet chu imacha tilou, ahivang chu nop lheh jong le mi ahung tam teng le khat pa chun hat lheh jong le imacha lo jou poi na, ti tabang chu hin. Thil neocha hung kigop teng na phone chu asuhlum a, na phone battery jong heh a hina, chu chu kahin hetsah hin. Chu hi ana ki off diuvin kahin tem uve. Kahin tem uve, nadei le na ki off thei uve na, battery ka save nom e nati le na ki off thei uve, chu chu hi. Kipa na bula kona jona gei nahin vetpeh jeh kipa thu kahin, kipa.